Käiku Kallasta on jäänyt maha ja Kojamo ka nyt tõmbab väljakud laiemaks. Soomets. Läheb pall Kallastele. Üks on ette vahetud. Kallaste! Ei ole väga nagu sellist õpikut, kus on kõik võimalikud rünnaku ülesehitused sees, aga no, suurepärane ääravahetus Flora poolt ja kui lihtsalt Tadžiri sealt läbi lendas, no, võib-olla seda räägitakse ka praegu siin Savitsiga läbi, aga no, siit on näha, kuidas väikse konksu peal on üks mees väljas ja no, muidugi see sööt on... paremaks minna ei saa ja siin jälle, et... Ja, ja... Ja...